Ramandi Dharma Launaba Pamhaiba Ningthongna Leibak Miyamda Thamkhiba Akanba Yathang adu Shingnaduna Ningthogi Mayokta Leirubagidama Kakching Panjau Panlumda Leiba Kwakpa Irelda Ngabong Khauda Haptuna Hatkiba Kakchingi Ipu Taret Ningsingduna Nongkhang Ihanbagi Thoram Pangthokre Laifam Pana Lik Lai Loishangna Silaga Pangthokiba Nongkhang Ihanbagi Thoram Aduda Kakchingi Maitei Lining Chetpasingna Turel Irol Nungda Iruptuna Nongkhang Ihanbaga Loinana Ipu Taretki Mafamda Hailei Katuna Ikai Khumnaba Utki Nongkhang Ihanbagi Thoram Aduda Laifam Pana Lik Lai Loishangi Secretary Naurem Khogen Chandra Nahai Ramandi Dharma Launaba Pamhaiba Ningthongna Thamkhiba Akanba Yathang adu Shingnakhiba Kakchingi Ipu Taretna Wakchingi Thayai Numit Asida Nongkhang Ihalaknaba Takpirami Haina Kakchingi Ahallamana Haibiba Amadi Larei Lathop Singda Yaurambadagi Thoram Asi Pangthokpani Thoram Asi Kumjali Singamaga Chamapan Marifubda Palgi Member Sing Yauna Kakching Nauhalai Lampakta Pangthokpat Hauki Asigumba Ahalaman Singna Thambiramba Sing Ashi Machamasu Oiba Aikoina Tung Induna Ipai Pugi Lining da Hanjilasi Tungi Mirol Kalhaurasi Haina Mahak Namakataki Pamhaiba Ningthongna Panba Matamda Kakchingda Ramandi Dharma Kana Sandorku Matamda Ningthogi Mayok de Lepi Dharmasi Satlu Yadi Habidamakta Koigi Ipai Pusingduna Hana Lejaramba Koigi Yalonga de Loina Dunaba Lining Lizard Asi Koi Ngakani Koi Topa Migi Atopa Lining Lizard Koi Loroi Haidana Ningthogi Mayok de Lepi Habidamakta Haltari Asi Kwakpa Iren Haim Pamsida Ngabong Kauta Hapaga Angang Olan Biki Ansi Dona Tupam Daida Hairami Hai Alsina Libi Valare Latuta Matamduda Hairiba Waxing Githaya Numisida Masida Nongkhang Ihalu Nongkhai Pare Halu Haidar Ansina Takpiramogi Matuina Nasi Sigumla Yai from Limit Asida Kakchingi Masingyam Lava Ichlinao Halaman Paito Lai Group Mayam Galoinana Suma Toromasi Henbagi Toromasi Pangtopani Hairiba Haltari Kining Sing Toromasi Matamamada Kanglai Paksida Koi ina lining Muyukot Pamzaba Halamal Singa Kakchingi Now Lai Lampak 1980 da Matamduda Manipuri Palgi member Singbau Yauna Haltari Sigini Sing Toromasi Pangtoami adana makha tarakpa ahalsingna thambiramba langla langjilase koina langtum si koina satlaga inajaraga ipai pugi khongol si lijaraga ngasi haiba numi sidagi ekoi ipai pugi lining si amuk hanjilasi ipai pugi khongol lirasi tungi miron sing kalamda si haiba